Hramthawk bik ah Pathian cungah ka lawm, cun caan a ka thiammi upa te cungah tampi ka lawm timi kha vun chim ka duh. Hlanlio kan rak phak ka kum hra hrawng rau cang men le mino kan rak i pum i tete kan rak khang tawn i gospel chat i ummi Pa Zel le keimah kha tete kan khan lengmang. Tete kan khan mah di khan thawng chim ko mi. Malaysia rak phan ka mi kan mino hawi nih ya Australia ummi mino na pumnak he thusan ngai e thawngtha chim voi thum mu um ti. Tuni zong ah thawngtha chim ui thum nawn a kalmi kan lo cang a zeiti awk na ṭha. Ka hen reng taktak an chim khawh ka zuam le timi kha vun chim ka duh. Tuni ka chim hnga dingmi he atu kan pa le te ruahlopi kan lengmi CNF, CDF an sia an chimmi zong hai pehtlai ngai i Pathian nih a caan ṭha kan serpiak hrimhrim ti zumhnak ka ngei. Cu vial cu lawmhnak bia ka chim le biahmaiṭhi si law tuni kan i chim dingmi hi a biapi taktak. Minung vialte, minung vialte kan foundation a hmasa bik a si tiah ka zumh. Cucu ka rak langhter thluahmah lai. Pathian sinah thlacam tan hau seh. A ṭha tukmi Bawipa zungzal in na min thang si ko seh. Ka Pa nangmah cu a kan sertu Pathian na si i nangmah nih kan sining cu na hngalh bik caah na min thang si ko seh. Kan caah thil ṭha bik zong nangmah nih na hngalh bik caah na min thang si ko seh. Cucaah kan sining na sining cu fiang tein kan hngalh kan theih khawhnak kha na Thiang Thlarau in Bawipa rak kan bawm ko. A chimtu ngaitu nang nih Bawipa lam kan hruai ko. Zungzal in na min thang si ko seh. Jesuh na min lawng bawi ngal Bawipa na Pathian. Ka hin zangfang te cathiang kha Bible ca PowerPoint kha ngah ma. Ka hin kan ngakchit lio te zong ah kan theih lengmang mi kha vun chim ṭhan ka duh. Zei ruang ti cun nifatin te kan nun ning kan zoh tikah hin hihi kan i fiang taktak rua lo ti hi kan nunnak a um i nihin ni ah hin fiang cikcek in zoh ṭi hna usih timi kha vun sawm hna kan duh hna. Cun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai, kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Nga si hna seh, va si hna seh, inn zuat saṭil si hna seh, ramlak i ummi saram a hme he a ngan he si hna seh, an uk dih hna lai tiah a ti. Cuticun Pathian nih minung cu amah mui lo in a ser, minung cu Pathian mui in a ser hna, mipa le minu kha a ser hna. Pakhatkhat nih an in thah hna ahcun thihnak in dan ka tat hna lai. Nanmah an thattu hna saram cu ka thah hna lai i ahohmanh a minung hawi a that mi cu dan ka tat hna lai. Minung cu Pathian mui keng in sermi a si caah minung a thatmi cu a minung hawi nih an thah ve lai. Sihmanhsehlaw lei cu a hrem khotu ahohmanh an um lo. Lei cu thil ṭhalo, uk khawh lomi thihnak sivai in a khatmi a si. Kan Bawipa le kan Pa a simi Pathian thangṭhatnak caah kan hman i Pathian mui in sermi kan minung hawi chiatsernak ah kan hman fawn. Baibal chan nih hramthawk ah a kan chimhmi cu minung cu Pathian mui samkeng in sermi kan si. A fawinak cun kan special deuh saram he kan i lo lo. Amah mui samkeng, amah mui samkeng kan sinak cu khua kan tuak khawhnak, thleidan kan thiamnak, thlarau in kan sinak a phunphun kha a si. Nine ka hin chim ka duh bikmi cu minung cu Pathian mui samkeng in sermi kan si ti hi a si. E, hi hi kan theih lo ruangah hin vawlei cung hi a buai biknak si. Nihin ni tiang a buai. Zei ruangah Pathian nih a hramthok tein a chim ko nain yani ni Ukraine le Russia ral na do. Ya kan Kawlram Min Aung Hlaing nih Laimi hi a duh pawn a kan uk. Zeiruang dah thawnnak ngeimi pawl nih mi hi zei an rel hna lo i an thah hna nawl cung an cung ah nawl an ngeih ti cu. Pathian minung cu Pathian muisam keng in sermi kan si timi hi an i fian lo caah a si. I fiang hna selaw vawlei cungah hin pakhat le pakhat zong upatnak he kan um ko hna hnga. Chungkhar zongah miphun thleidannak zong um hnga lo. A fawinak kan chim cun nihin ni nangmah le keimah Australia kan phaknak hi hi ruang ah hin si. Nan lungfiang ma? Minung cu Pathian muisam keng in sermi kan si timi hi dusa ten minung le theologian hna nih dusa ten a development akal akal in nihin ni ah Australia ram kan phaknak cu a taktak a foundation cu hi si. Khoika dah an lak? Human right idea dah khoi dah an lak? Hi hin a rami si. Cucaah miphun Australia hna, USA hna, Canada hna, New Zealand hna nih a kan theih bal lomi Laimi pumrua zong kan ṭha lo. Asinain upatnak te he a kan chawnh a kan biak cu zei si? Hi ruang ah hin si cu. Nan lungfiang ma? Hihi fawi le bai ten a simi si lo. Thi tampi a luang cu si ko lo ma? America Independent an ngan hnu zongah seh minak le mirang zeitluk in dah thi a luan. Fawi le bai ten nihin ni ah hi nang le keimah dirhmun kan phak he fawi tuk in a phami si lo. Pathian nih cun mi a rak chimh ko hna nain sau tuk a rau. Nu hoi cun 1970 hnu ah inn ngeih nawl an ngei cu inn ngeihnak nawl an ngei. Mah hlan vialte cu nu nih inn ngeihnak nawl hmanh ngei ṭung lo. Hei tuak hmanh 1970 nai te lawng a si rih. Nanah ruangah restaurant na kal kho lo. Zei ruangah nanah nanah ruangah bioscope na zoh kho lo, siang na hawi he na ṭhuṭi kho lo, zei ruangah nanah ruangah thleidannak vialte cu vialte cu dusa tein a tlau i Pathian duhnak kan hngalh kan hngalh i nihin ni dirhmun kan phak cu a sullam bik cu hi ruangah hin si timi te kha van chim ka duh. Cucu Laimi zong nih nihin ni tiang kan lung a fian lo ca hin a biapi tuk ca hin vun langhter ka duh. I tahchunhnak lak ka duhmi cu Laitlang ah ka theih tawnmi ka hngak si lo theih tawnmi cu zan ah tin riam ṭha lo an ti. Theih ve mi nan um ma? Zan ah tin riam ṭha lo, zan ah hmunphiah ṭha lo. A hmaan tak le hmaan tak lo kan theih ko nain mah nih khan kan thi hlan lo kan zan ah ti kan riam lo, zan cu ti riam ṭha lo ti. A taktak si le si lo zong kan hlat lo i kan i riam ti lo. Tahchunhnak ah mu, na cheu cu aa riammi zong kan um lo, keimi zong kaa riam cang ko. Hei chim duhnak cu a hmaan tak le hmaan tak lo ti kan theihmi kan pi kan pu kan nu kan pa nih an chimmi kha kan i zumh i kan thih hlan lo kha mate khan kan kal. Japanese ralkap Hiro Onodu timi Philippine Island ah duty Second World War lio ah khan island pakhat an um Philippine ah. Japanese nih a surrender cang. World War a dih cang. Minung pali an tang i island ah American khat le an um ve. Vanlawng nih World War Second a dih cang. Japanese Empire nih surrender tuah cang ti. Mah hna nih khan zoh i an lih lawng te. A kan hlen a kan timh, thah a kan timh an ti, an zum lo. Pali cu an tang i an ka cu nih ummi hna zong nih ral a dih cang te va chawnh an biak hna zong an rak kah hna na kan lih si na kan hlennak si ko lai tiah an ti hna i a donghnak pali tangmi cun pakhat a tang kum kum zeizah dah ka island chungah cun ral a dih cang na um na hngal ma kum 20 le kum 9 he tuak man ralpi a dih cang a dih rih rua lo tiah a ruah i rathei takin Kum 20 le kum 9 chung amah lawng khuasa ai har lai ning hei tuak hmanh i siter hmanh u. Chim duhnak cu a zumhmi kha a hmaan ti lo tikah sau tuk te amah aa sungh. A donghnak ah anmah Japanese nih an va kham ṭhan. Laimi tah zeidah a hmaan lomi pi kan i nunpi i kan i zumh i nifatin te kan nunnak ah zei nih dah a kan lam a kan hruai? An tampi cu. Cu an tampi lakah cun nihin ni ah a poi bikmi chim ka duh. Carrom board, finger board timi nang hngal nang hngal ma lai le rai mi cu kan hngal men le ka te carrom board kan i kahmi kha pali kan ṭhu i khat lei le khat lei. Kum 15 hrawng kum 16 hrawng ka si lio ah khan kan i celh hna i Saktalam workshop CJC hmai hrawng kan si. Kan i celh hna i kan i celh lio pi cun Kawl pa rak ralkap si rua ka ti. Kan i celh lio pi cun kan upa nih cun sia sia lima la thai nangmah i celh ti ti tak tak khan a chawnh. A chawnh ni cu kan diar kan zoh hna i ka thing ta cu kan mah te kan i celh ko mi Kawl pa rak rat le cang te sia sia hi tluk ti i a chi a chawnh cu ka thinlung tuk ka lung chungin zei ruang dah ṭih hnga timi ka lungthin ka ngei. Mah cu ka thin a khenh tuk i Lai pa he Kawl pa he cun cei lakin kan velh hna. Ka thinlung chungin ka seih khui yi ning ka ti mu. Hei chim nunak cu zei ruang dah Kawlmi ṭihnak, zei ruang dah Mirang kan ṭih hna? Zei ruang dah Africa pa kan chawnh tikah zei rel lo nawn in kan chawnh i Mirang pa cun hai hai zei bantuk zawtnak na si? Khoika in dah rat bantuk hi? A ratnak um cu. Zei ruang dah Laimi cu san kan tlai lo sifak kan si kan i ti peng a ratnak um cu. Tuni ah mah kan zawtnak cu a hram in phongh i a hmaanmi lungput kan ngeih khawhnak kha chim ka duh. E, nang hngalh ko lai, si ko lo ma? Kanmah cu chim lo, Pathian rianṭuantu hmanh nih Pathian cu thleidannak ngei lo kan ti hna nain Mirang kan chawnhmi hna le minak kan chawnhmi hna aa dang ko lo ma? I pheh awk ṭha lo cu. Kanmah le Asian le Africa cu zeihmanh kan i rel cio lo Mirang cu zei rel deuh in kan hei um hna cu si ko lo mei? Pheh duh hlah. Nan rian zong ah nan kalnak zong ah a si ko cu. Kan zawtnak a si. Khoika an dah rat timi kha chim ka duh. An chim lengmang mi Greek mi hi mifim taktak an si timi nan, nan theih lengmang mi si. A hlan lio mifim taktak an si tak khi. Greek mi hna nih an tuahmi lakah thil tampi lakah paruk ka langhter lai. Pakhatnak democracy, pahnihnak ah Olympic Games, pathumnak ah theater, science, philosophy, lighthouse. An tuahmi tampi. Jesuh Khrih chuah hlan ah annih cu mi hi an hmang cang. Hi tuak hmanh u. Kum thong hnih leng Kawlram democracy hmanh ṭha tein kan ngei rih lo. Liamcia kum thong hnih hlan pin democracy Greek nih cun a hruai cang cu. Kum 20 cung pa paoh nih vote-nak nawl an ngei, bia an i ruah hna, meeting an ngei hna. Jesuh Khrih chuah hlan in. An rak fim tuk tikah hlan lio chan Paul nih fimnak an cawn ahcun Greek an rak kal Ethen khua ah an rak kal hna. Ai hei tuak an fim tuk an rak upat tuk hna. Paul hrimhrim zong kha lamkaltu chapter ka philh nan hngalh ko le an chim lengmang ko kha. Silas le Timote a hngahnak hna Ethen khua a um. A hngahnak hna ah Pathian tampi a hmu i a lungrim hi Pathian lawng tete a cawnpiak hna i amah Greek mi pawl zong he bia nih an te cawn an i cawnpiak timi kha lamkaltu ah kan hmuh. Greek mi pawl cu mifim cun si nak hi mah pa hi zeidah aupi le ne a thi tho ṭhan mi cu Pathian i thi cu thu san ngai ra tuah an te an temple an kalpi i na chimmi latest idea hi theih kan duh ngai rak kan chim tuah tiah Greek mi fim hna zong nih cun Paul kha bia an rak ruai bia an rak hal len timi kha lamkaltu kan hmuh. Mah tluk cu an rak fim tuk an rak upat tuk na nihin ni Western civilization Mirang ram vialte a ṭhanchonak cu pahnih a si tiah mifim tampi nih an ti. Pakhatnak ah Judaio Israel mi hna Pathian nih nawlbia a pekmi hna mi va that thlau ya tiah Pathian muisam kengmi nawlbia pahra in an foundation an ram an dirh. Pahnihnak Greek mifim hna tuaktannak fimnak in an dirh i vawleicung vialte lakah a ṭhangcho bik civilization Western an ṭhancho tuknak cu mah pahnih an foundation ruang in si tiah mifim tampi nih an ti. Pathian nawlbia kan fimnak pahnih an balance. Cu ruangah USA, Canada, British na an ṭhanchonak cu mifim tampi nih mah cu ruang cu si an ti. Cucu an foundation si. An fim tuk tikah mah belte an mifim anmah chung i a minthangmi nihin ni tiang zong siang nan cawnmi Plato, Aristotle nih a timi cu zei si ti cu minung hi phun hnih kan um. Pakhat cu hruaitu ding hrimhrim in a chuak. Aa chuahpi. Pakhat cu hruai hrimhrim hau. Fawinak cu miphun lianngan kan um i miphun te nau kan um timi a si. Hruaitu cu hawi nakin a holh kho deuh. Keimah bantuk midai hi cu ah nang cu sal si ding na hau kan hei ting hnga. A hnar zummi, blonde hair, blue eyes nan thei tawn ma? Khakha mah hna idea kha si. Hitler zong nih a cawn ve. Miphun lianngan kan nih cu kan kan lo kan lo hngaktu, kan dum hngaktu. Zeitluk nan fim zong ah hei you are subhuman, na tling lo, kanmah nak niam deuh na si timi idea philosophy kha an rak i cawnpiak. Mi tampi nih mah kha an i lak i a rak chuak thluahmah mi si. Zei si cun Greek kha ti khan an i cawnpiak mi kha Rome nih a tuk hna te a tei hna an timi cu Rome nih cun Greek cu tei hmanh selaw Greek nih a culture in a uk ve an ti. Chim duhnak cu military power in Rome nih uk hmanh selaw Greek nih a fimnak in a culture in Rome cu uk ve an ti. Rome zong nih kha bantuk leadership philosophy in khan a hruai ve hna tikah Rome cu nan hngal bantukin kum thongkhat chung vawlei pumpi uk khotu amah tluk in a ṭhawngmi empire ahohmanh an um lo. Amah a ṭhawng bik. British England te hna Europe vialte zong khi Rome nih a ser dihmi lawng te si. An chim tong ka theihmi cu Kawlram ah khin Kawl rawn ah khin lung aa rualmi tam le Mirang pawl nih an rual nan timi kha hodak chim ka thei lo. An chim tong ka theih. British nih Rome idea a lak ṭhiamṭhiam mi si. British zong nih hlan lio cun England hna zei huaha an si lo cu. Rome nih a ṭhanchoter a uk hnu kum zali hrawng a uk hnu a sipuai lam in fimnak lei science lei in a ṭhanchoter hnu British kha tampi aa thleng. Rom kha ralkap ramdang ah raltuk a hauh caah a kal tak hnu ah British kha vuk tiah a zor ve. Zei ruangah ti cun hruaitu mifim mithiam kha anmah Rom lawng te an si. Kha idea midang paohpaoh kha nannih cu hruaitu nan si lo, nannih cu thil ngei khotu nan si lo, kanmah he thil ngei khotu kan si. Kanmah he mifim kan si, nannih cu sal nan si, kan lo hngaktu nan si, nannih cu mitling lo nan si timi idea philosophy kha an ngei. Cucu British nih Roman a tlak hnu amah empire ah chuak ve nan hngalh ko si lo ma? Kawlram tiang an rak phan ve si lo mei? India tiang an phan, Africa tiang an phan. Thong cu a kan thla ti lo nain kan, kan thinlung thong a kan thlak. Zei dah si? Mirang pawl cu an fim tuk, an fim tuk, an rum tuk. Kan nih Laimi cu zeihmanh kan si lo. Kan nih Africa cu zeihmanh kan si lo. Kan nih cu zeihmanh kan si. Annih cu mifim an si. An thi ngan tuk. An thi cu kan tah bal ma sum nga ma sung hak te. Mah lungput kan ngei. Khoi kan dan lak Greek philosophy in an lakmi su. Khakha foina kan chim cun British Empire a dih hnu ah zei si atu America America umnak zong cu British nih colonize sipuai tuahnak ah explore an va tuahnak ah an va phan i lo an ser i kha Portuguese nih Africa va kalnak ah minak pawl an hmun ah eh hi minung tling lo pawl kan lum hngaktu ding tampi kan in hmuh hna te tuk mano saram hmuh in hmuh hna i a tom in lak hna a million in lak hna i an lo zohkhentu an son hna. Kannih cu miphun lianngan kan si. Zeitluk in an fim zongah nannih cu sal, kannih cu milianngan kan si. Germany Hitler a chuak ve, kha idea kha lak ve, kannih cu Germanic vawlei pumpi cu German nih uk lai timi. Sikoloma minung tampi an thi. A dong Kawlram nih kha bantuk idea kha lak ve. Kan pa le te nan fim ko na tin zei ruang dah bawi nan chia hna lo. Sikoloma kan hngal tawn ko lo mai. Promotion an in pe duh hna lo. Nan fim zong ah anmah tang ṭhiamṭhiam. Kan rum zong ah nawl ngeihnak an duh lo anmah peng. Caan a rauh tikah Rome chan in Greek chan in Rome chan in British chan in nihin ni tiang ah an ukmi hna paohpaoh nih khan an tefa chin generation nih kha zei lungput dah kan ngeih? Kannih cu miphun te nau. Kannih cu mifim kan si lo, annih cu mifim kan si, an si. Annih cu thil ti kho an si. Timi lungput kha nihin ni tiang kan i ngeih. Kan i ngeih i Australia kan phak hnu zongah kha lungput kha a tlau lo. Nan fa kan fa te nih ka nu ka pa ma cu ka si lai ti zongah na si kho taktak hnga ma? Si ko lo mai. Laimi cu kan nih cu refugee santlai lo misifak kan si. Timi lungput kha kan nu le pa nih na ngei. Na si kho hrimhrim ka fa. Na sinak ding caah motor zuar a herh si le inn zuar a herh si le ti thazaang i pek ding khi ka fa na si ko tak hnga ma? E zoh ko khi na huam lai cun kha siang khai phuak ko sathahnak cu sathahnak ar sathahnak kan tuan ve ko. Kha bantuk lungput kha kan ngei cu. Zei ruangah kanmah le kanmah kha a tang a te nau ah kan i chia. Khakha a hmaan lomi lungput ruahnak an rak sermi nihin ni tiang an uk. Cucaah nu le pa hna, nihin ni thawk kha bantuk ruahnak thinlung kha hlonh dih hna usih. Pathian muisam keng in mi vialte Pathian nih a kan sermi kan si. Pathian nih Greek mi hna cu kan muisam keng kan ser lai ti lo. England hna British hna cu kan muisam keng i kan ser hna lai ti lo. Pa lawng hi kan muisam keng keng hna lai ti lo. Minung vialte kan muisam keng in kan ser hna lai ti. Pathian min thang ko seh. Cu ruahnak thinlung cu na fapa kha na fanu kha a ngakchiat te a thisa a lut dih la kan cawnpiak. Cawnpiak. Nu le pa hna zeidah na kan rohtak? Nan fimnak ma na kan rohtak? Pathian nih fial loin mah duh pawn Khrihfabu dirh hei te pengtlang ṭanhnak nan thih hnu i inn leiba rak cham ding phunphai lawng ke na kan rohtak rua ka ti. Saloma. Nu le pa hna a biapi tuk biatak kan chim hna. Nan fale te sersiamnak ding ahcun a foundation Pathian nih minung vialte hi amah muisam keng in kan sermi si timi hi fiang cikcen kan i hngal kan i hngal a herh. Cucu a biapi tuk. Na fapa na fanu kha mi nih an timi paoh zum hlah. Siang ne na fanu he tinchia thiam an lo an ti zong zei Pathian muisam kengmi si. Tinchia a thiam lo zong ah vawlei cung musician a thiam bik si ko. Tinchia a thiam lo zong ah vawlei cung catial thiam bik si ko. Pathian nih a muisam keng in a sermi si. Pathian cu hodah si? Zeizong vialte a sertu, zeizong vialte uktu Pathian si. Cu muisam in kengmi, cu muisam keng a sermi Laimi kannih zong kan si ve. Cucaah nu le pa hna, Mirang lawng mifim an si timi hi hlonh dih cang hna usih. Kanmah Laimi zong millionaire kan si kho timi hi kan lungthin ah i chiah hna usih. Kanmah Laimi zong scientist kan i chuah kho ve timi zong kan lungput a um seh. Kanmah Laimi zong Bible school ah tampi kan i chuah kho timi hi kan lungthin chung um seh. Kanmah Laimi zong Nobel Prize, Grammy Award tiang a ngah khomi kan si timi hi kan thinlung chungah i chiah hna usih timi kha vun sawm kan duh hna. Cun a donghnak ah Baibal ca hi rel hna usih law kem nih rak rel ko lai. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Cucaah Judah mi le Jentail mi, sal le luatmi nu le pa karah zeihmanh thleidannak a um ti lo. Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin pakhat nan si dih cang. Cucaah nan rak nun tawn ningin an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning a langmi nunnak taktak kha a si. Mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a tharchuah lengmangmi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan hngalh khawhnak caah a si. Cu a phichuak cu hihi a si, Jentail mi ti um ti lo, Judah mi ti um ti lo, cuarpar tan ti um ti lo, tan lo ti um ti lo, mihrut sithiam mi miluat sal ti um ti lo, zeizong vialte cu Khrih a si ko i zeizong vialte chungah Khrih cu a um ko. Kan zapi te hin minung vialte Pathian muisam keng in sermi kan si. Minung vialte Pathian nih a thisen in vailam cung a tlenhmi kan si. Kan thi a kan tlenhnak kan man zeitluk in dah a sun. Mirang zong an sung hlei lo, kan Laimi zong kan niam hlei lo, kan zapi tein misunglawi kan si. Kan ruah tawnmi cu ak minung tampi nih kan ti tawn ciomi cu nun ka huam ti lo hei ti kan lungdong caan a tampi. Sihmanhsehlaw Pathian nih zeitluk in dah na man a sunlawi timi cu vailam cung ah khan a langhter cang. Pathian a si ko na tein hei tuak hmanh u Pathian a si ko nak tein na man zeitluk in dah na sun ti kha vailam cung ah langhter. A nunnak nangmah ca thengmang te khan pek a sian. Zeicahtiah cun amah muisam keng in sermi na si. Mi sisawh na si lo, mi tenau na si lo, mi sifak na si lo, mi hrut na si lo. Amah muisam keng in sermi na si. Sertu Pathian muisam keng min sa idea ṭha ṭha creative idea a chuak khomi phunphun amah muisam keng in sermi minung kan si timi hi nu le pa zong nih hngal law nan fale te kha cuticun an nunnak an ṭhan khawhnak kha an no lio tin cawnpiak hna u. Mino zong nih cu lungthin cu kan thinlung chungah i seh chih hna u sih law hmai ah kal kho hna usih. Jesuh nih timi cu Pathian he cun zeizong vialte si kho ko timi lungput i ngei hna usih. Cucaah a biapi tuk cu foundation cu kan thisa a luh hnu lawnglawng ah hawi kan i chuah lai. Pathian muisam keng in sermi kan si. Ti hi kan hngalh dih hnu lawnglawng ah hin pakhat le pakhat kan i upat lai. Thleidannak kan ngei lai lo. Vawlei cung zong hin daihnak a tlung ko hnga. Cu ruang nu le pa hna, na hngalh ko ahcun cu na hngalhmi cu mi vialte nih an theih chin khawh nakhnga na nunnak in siseh, kan na hmurka in siseh, na rianṭuannak ah siseh, kan kal siang kan kainak cio ah langhter hna usih timi kha sawm kan duh hna. Ya zawtnak kan rak ngeih cang tikah Mirang pa kan chawnhmi le Minak pa kan chawnhmi aa dang tawn i sihmanhsehlaw Pathian muisam keng in ser ciomi an si timi lungthin kan ngeih ahcun zeitluk san an tlaih lo zongah minak Africa an zongah Mirang an zongah zeimatluk misual an zongah Pathian muisam keng in ser cio mi kan si timi a foundation hi a biapi bik mi si minung caah. Cucu Pathian nih hngal hna seh ti hi a kan duh bikmi si. Cucu Khrih kan theihnak, kan zumhnak thawngin mithar kan si cang caah Pathian nih a kan duhnak vialte cu cu Khrih mithar kan sinak ahcun a thar i hruk hna usih law hmailei ah Pathian nih mi zeidah kan si timi kha Cathiang chungah tampi a kan chim bantukin a Cathiang chungah hngal chin lengmang hna usih timi kha vun chim ka duh. A donghnak te ah a biapi tukmi cu vawlei cungah scientist zong Khrihfa an um bantukin zumlotu zong an um ve. Politics zong zumtu um bantukin zumlotu zong an um ve. Scholar Bible zong zumtu an um bantukin zumlotu an um ve. Cawnpiaktu zong professor university cawnpiaktu zong zumtu an um bantukin zumlotu an tampi ve. Zumlotu paoh nih an chimmi cu minung cu evolution in kan chuak. Minung cu mah fimnak a ṭhangchomi kan si an ti. Sihmanhsehlaw Khrihfa hna nulepa hna fiang tein ruat ahcun amah le mah aa that i hei tuak hmanh u. Zeiruang dah Kawlram hi a thahmi mi democracy hi kan ti zeiruang dah Ukraine le Russia nih domi hi kan buaipi ti ahcun a hmaan lo tiah kan ti ca cu si ko lo ma? A hmaan lo tiah khoi ka dam ah idea cu rat Pathian sertu nih a kan chimh caah a si. Cu Pathian nih a kan chimhmi cu dusa te a ṭhangcho ruang tawng nihin ni a daihnak hi a chuah cu. Cucu zumlotu hna nih Pathian um lo an ti. Sihmanhsehlaw vawleicung history a thleng dihtu cu Khrihfa kan si. I zahpi hlah u. University nan kainak zong a si, rian nan ṭuannak zong a si. Khrihfa hi vawlei pumpi a thlengtu, daihnak a chuahtertu kan si. Cucu Jesuh Khrih thawng in a si timi hi ni ah forhfial ṭhan kan duh hna. A muisam keng in a kan sertu kan Pathian a min zungzal in thang ko seh.